สวัสดีครับเรามาดูเกมโชว์ด้วยกันดีกว่า วันนี้มีเกมโชว์อะไรนะ คือเมื่อเร็วๆนี้เขาพาเจฟไปหาแม่เขา คนแม่งก็แซวว่า ใช่เหรอ เฮ้ยถึงขั้นพาไปหาผู้ปกครองกันแล้วว่า เกมโชว์สกอตคอม เกมคอม เกมคอม จะตึงตึ๊จะตึงตึ๊จะตึงตึ๊อีกงั้นมันได้ยกหัวเนี่ย งานท้ายปีก็เดี๋ยวมีเกมอวอร์ดถูกป่ะเกมอวอร์ดเดือน10เดือน11ป่ะ12เดือน12เลยเหรอปลายปีเลยเดือนสุดท้ายเลยแล้วก็มีโตเกียวเกมโชว์ใช่ไหมแล้วก็มีไทยแลนด์เกมโชว์ เฮ้ยคุณมาร์คผมนึกออกแล้วโนมินี2026 Back Object ก็นั่นแหละนะนี่ผมอวดนี่ดีกว่านี่ไม่แต่ Back Object มีหวังจริงๆนะมันมีหวังจริงๆถ้าหากว่ามองว่ามันเป็นเกมแบบไม่ใช่เข้าว่าโนมินีโกตี้ เกมอวอร์ดน่าสนใจไหมเกมอวอร์ดเกมอวอร์ดรอดู GTA โอ้จะบอกใน Netflix ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าไหน GTA 6ต้องมาแล้วปะกี่โมงน่ะเกมนี้มาแน่เลยเนี่ยเกมเนี้ยภาพสวยมาก Arthurian legend-inspired game coming from Chinese developer Eclipse Glow เกม Games จีน is coming to Gamescom 2026 just next week in Cologne, Germany. The game will be there in the form of a playable demo, finally. Now, just recently in the past week, there have been YouTubers posting gameplay demos of their own, which I believe will be a very similar, if not the same demo at Gamescom. Hopefully, people เกมอวอร์ดเกมอเวทช่องหลักคือเกมไหนเนี่ยยังไม่มาเลยปีนี้เกมอะไรจะมานะขอบคุณ10สติกเกอร์ด้วยนะคะ10พอด้วยนะครับไม่รู้มันทำอะไรได้เนี่ยอันนี้มั่วเจอกันเดี๋ยวนะวันนี้มีลุ้นเกมไหนจะมาไหม GTA 6ต้องมาเลยไหม GTA 6
GTA 6 ต้องมาแล้วแบบเนี้ยเราดู GTA 6เลยช่วงนี้ก็มีข่าวเศร้าที่แบบว่าดูน่าสงสารมากๆเลยเนาะเรื่องของเพื่อนรักตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าน่าจะรักกันมากออกโหนกระแสด้วยก็คือเฟสฟี่ชื่อพี่ตากับพี่ยะความรักระหว่างเพื่อนมายังเนี่ยใกล้แล้วเพิ่งเริ่มอีกกี่นาทีแล้วมาลุ้นว่าเกมไม่น่าจะ Resident Evil เป็นแบบว่าต่อมาอีกรอบนึงแล้วก็ส่วน The Witcher ภาค 4 ก็คือรอปี 2028 อีกประมาณกี่ปีเนี่ย The Witcher ภาค 4 โอ้อีก 2 ปี The Witcher The Witcher รออีก 2 ปีเกมนี้เผื่อใครแบบว่าเป็นแฟนคลับค่ายนี้แม่ครึ่งละเมืองเดไว้ดูคลิปตลกก่อนก็ได้ใครอยากดูคลิปตลกรอไหม เกมยังไม่มา งานยังไม่เริ่มบื้อให้กูเป็นแกมบิดมึงเชื่อกูนะ อีกแล้ว มีสำเนียงใต้ ชอบเล่นไพ่นะกูชอบเล่นไพ่อยู่แล้วนะมึงก็รู้ชอบเล่นไพ่น้องไก่นุ้ยหวาดพื้นนุ้ยหวาดพื้นนะพี่บ่าวนี่เจอพี่บ่าวหวาดพื้นนุ้ยหวาดพื้นพี่บ่าวมาแล้วเนี่ยพี่บ่าวมาแล้วเนี่ยไก่นุ้ยนะน้องให้กูเป็นแกมบิดมึงเชื่อกู ว่าปื้อดูคลิปล่าสุดนะคะไหนนะอุ๊ยมาแล้ว จะมาเป็นไตรภาคใหม่ของเกม Witcher กับ The Witcher 4 ที่จะเล่าเรื่องราวต่อจากเหตุการณ์ใน Witcher 3 หลายปีมานี้ครับเขาก็ปล่อยให้แฟนๆคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าใครจะมาสานต่อเรื่องราวของแกรอรวมถึงมีข่าวลือเกี่ยวกับ Witcher จากสำนัก Witcher ใหม่ The School of the Links แต่จากเดบิวต์เทรลเลอร์ตัวนี้ก็ปรากฏว่าตัวละครที่เราจะได้เล่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนอกจากซิริล่าหรือซิรีลูกบุญธรรมของแกรอแห่งริเวียThe Witcher แต่เกมนี้ต้องรออีก 2 ปีสงสารคนที่แบบว่าอยู่ไม่ถึงได้เล่นเพื่อนๆก็ต้องอยู่ให้ถึงได้เล่นนะ GTA 6 ก็เหมือนกันอย่างน้อยก็ไม่ได้เล่นก็ดู
อยู่ให้ถึงได้ดู อยู่ให้ถึงได้เล่น น่าเล่นอยู่เก็บ LBB 50 ดาวやだนอหนึ่งปืนพกมีจัดเทลิสสตรีมเมอร์ด้วยมดไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสันอยากไม่มาอย่างเนี้ย Resident Evil ดูแล้วก็น่าจะมี Resident แล้วก็ God of War แล้วก็เกมอินดี้แต่ตัวเต็งที่สุดเนี่ยต้อง GTA ต้องมาแล้วปะงานเกมแบบเนี้ยต้องมาสักนิดหน่อยแหละหรือว่าจะไปเปิด Netflix อย่างเดียวแบบนี้มันต้องรีบมาเปิดก่อน Netflix เลยไหมที่แบบว่างานเกมทั้งทีจะไม่มี GTA ได้ไงดูพร้อมกันวัดปาร์ตี้ It's a cortado that says, "Yay! Thank you, Queen. Thank." ไม่เคยของเลยนะเฟซบุ๊กล่างเหรอพี่บ้าวว่าเบ้อพี่บ้าวว่าเบ้อแกมบิดว่าเบ้อเอามาแล้วเหรอปิ๊มาแล้ว The main show, Opening Night Live, coming in less than a half hour. But for now, here's a brand new game announcement. Welcome, loyal viewers, to the Emperor's 99th Intergalactic Gauntlet. มาถึงก็เปิดตัวเลยตัวอย่าง The weapons are locked and loaded. The arenas are hot, and for one lucky team, the Emperor's prize awaits. Now, without further ado, let's meet the latest crop of เกมตัวหนอน contestants. หนอนระเบิดปะเนี่ย Across the galaxy. เคยเห็นหนอนระเบิด You don't actually have a choice, but maybe these highlights will change your mind. โอ้โห Now get out there and fight. Our glorious Emperor will be watching. เปิดมาก็คือเกมหนอนระเบิดเลย Welcome back to the Gamescom Opening Night Live pre-show, where somehow they snuck 2 Worms announcements into one trailer. Got a little 2-for-1 there. We have plenty more reveals to come, and this next one is for the most linear game with a 7 in it you're gonna see all night. Some people ask, are we nearly there yet? While others say, it's not about the destination, it's about the journey and the memories you make along the way.
Those people probably also say, good things come to those who wait. Good thing from Whilst for others, they say, fortune favors the bold. So no matter whether you're an early bird or a night owl, a fair weather flyer or an all-terrain trawler, different people have different ways of moving through life. เกมใช้ Maybe ชี they're วิต all right. Because everybody is trying to get นั่งเกมนั่งรถ somewhere. ไฟ So whatever drives you, เดี๋ยวนึงนะ whatever your purpose, you are not the only one. เกมขับรถไฟ Find your way. Train Sim World 7. เดี๋ยวขอตั้งค่าเซตติ้งแป๊บ Wow, 3 that วิ family was really popping off for ใครอยาก Train เล่นก็ Sim World. ไปล I อง didn't ดูนะ realize it was like that. เกม And ขั if บ you รถไฟ thought that was the wildest ride of this pre-show, it's not quite time to get off yet. Wait. Congratulations! You have been selected to build the next great theme park. Are you ready to become a tycoon? สวนสนุกที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับมหาเศรษฐีพร้อมที่จะเป็นมหาเศรษฐีหรือยังเกม With a little imagination and a lot of ที่ได้สร้างโล ingenuity, กของคุณ you ในสวน have ส the นุก privilege of transforming these mundane ความ patches เฉ of ลียวฉ dirt ลาด into ความใช้ unforgettable ไหวพริบ thrills. ในการสร้างไอเดียสิ่งใหม่ๆในสวนสนุก Customize every setting, และก็บริหารจัดการเงิน hike up every price, และการลงทุน and charm a whole new generation of guests. Just remember to keep the park Oh, running in hang tip-top it away. shape, will you? So, are you up for this brand new challenge? Do you have what it takes to become the next great roller coaster tycoon? Coming soon to early access. Coming soon Early Access ไปลองได้แล้วสตรีมเร็วๆนี้นี่ไงโปเกมอนเวอร์ชันมือถือเปิดออนไลน์ เห็นพี่เอกไปเล่นอยู่เกมเนี้ย Something starts before we know. A little spark begins to glow. One look, one sign, a new way through. The world feels different next to you. Let it move, let it rise. แตกต่างยังไงปล่อยมันไปขยับมันขึ้นมา เปิดใจให้กว้างและเปิดฟัง โอ้โหโคตรดี Feels just right. We shift, we shine, we come alive. ปลูกผักได้ด้วย I need more time with me, closer than a melody. When the moment feels just right, we shift, we shine, we come alive. Side by side into the flow, every color starts to glow. No need to know where this will go.โอนิโม This world is sick. This is Đâu đây? not living. ใครอยากเล่นโปเกมอน We all die. ห้ามพลาดส่วนเกมนี้ก็คือ เกมจีน The goddess may จะบอกว่าเป็นนาจาเวอร์ชันผู้หญิง เป็นสายผ้าแบบสีแดง เทพนาจา ที่เป็นเวอร์ชันเกี่ยวกับไฟ You steal it. มอบปิดอมตะให้แก่ข้า You were born of dust. To dust you return. หรือขโมยมัน หรือจะให้ข้าขโมยมัน เจ้าฝูงแมลงเม่า You had eternity, and you gave it up for ความ what? ตายของเจ้าเท่านั้นที่จะได้มันไป Years I've sat in the dark, and I tell you, 10,000 ปีที่ข้านั่งอยู่ที่นี่ 10,000 ปีที่ข้าทำอะไรสักอย่าง อ่านไม่ทัน โอ้โห นี่มันมีมนุษย์ยักษ์ยังกับ AI แต่ว่าอย่างงูนี้เลย ถ้าเมื่อกี้ยังกับ AI Then everything changed. And I got scared.
scared that no one would remember I was even here. I want to be remembered YouTube หลุดปะเนี่ยขอดูกันนะ for who I was. พี่เอกก็ดูด้วย I am. โอ้ ไม่ Welcome หลุด back, everyone. นึกว่า YouTube หลุด I'm a little upset at the moment because I was promised there would be no Bubsy in the pre-show this year, and yet there he was. How's this keep happening? แล้ว But ทำไม let's มันไม่ continue ขึ้น counting down to opening night ไม่ live ขึ้น with แจ้ง more เตือนนะ wall-to-wall trailers. So far, we've seen high-speed action. We've seen high-speed trains. We've seen animo. So obviously at this point you're wondering, where are the horror games? Unfortunately, we don't have any this year. โอ้อันนี้เกมผีเพื่อนๆยังอยู่ไหม ไม่น่าอยู่แล้วดึกขนาดนี้ I love brave old ladies. I think that's an underutilized character archetype. It's nice to see Perceptum carry that mantle. I'm just saying there's some grandmas who won't put up with ghosts. So it's empowering to be that kind of person. Anyway, if you've been wondering what the team behind Tinykin has been up to, you're about to immediately find out. Oh. โอ้โห เกมการ์ตูน สตรีมหลุดหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าหลุดนะ ตัวอย่าง มันเช็คไม่ได้เหรอ สตรีมหลุดไหม ไม่หลุด Bonaparte says he brings enlightenment to the places he conquers. I know some of these faces. Friends, comrades. Now their eyes are hollow, empty. โอ้โห เกมแบบแนว วิกตอเรีย William, by the saints, is that truly you? I'm worried, William. And with those things looming, don't know what they are, but they're not human. Not anymore. The flame, it magnifies what is strong and valuable, destroys or omits what is unnecessary.
this thing do to me? Only mad monarchs turn their kingdoms to ashes. I do not think you insane, William. But even if you were, madness may be the only sane response. วิกตอเรียซอมบี้ Tiger, tiger, burning bright in the ตอนนี้ forest. รู้สึกว่าช่องมีปัญหา The แชท only นะ sane response. แชทไม่เห็น What the hammer? What แชทพิมพ์ไม่ได้ in what furnace was thy brain? ติดตามมา Did he smile his work to see? ให้เราเปิด2 อันเลยเหรอ He who made the lamb make thee. I looked it up because I was curious. All of that was from a poem called The Tiger by William Blake, published back in ทำไมเพื่อนๆพิมพ์แชท 1794. ไม่ได้ก็ไม่รู้ Which is crazy ได้ไหม because that's the first year they had a Gamescom. But back then it was just a bunch of silent trailers for Hopscotch and Knucklebones. Now, another brand new game announcement. For years, these delightful stories have sparked inspiration for innovation. But the interpretations always fell short. Thankfully, I found a way to not only save them, but to make them even better. You'll have to fully immerse yourself within them. Be courageous. What the hell is that? And cunning. Does your puzzle have a stupid name too? You'll be introduced to friends. Yous may be ugly, but you sure can fight! And foes. You just want tickets to my show. Wolves and den. You'll need to become resourceful. I don't know what your เป็นเกมแบบว่า strategy is. And resilient. I Me. also don't care. These stories will test you. And once you've fully experienced all my interpretations, you'll be มี ready อัพอะไรนี่นั่นด้วย for me. ไปเกี่ยวเติร์ดเพอร์เซน Oh, too good for me, are you? I'll have you know I've been married hundreds of times to thousands of mimes. Sometimes I like when a trailer just shows you its final boss. They just said, hey, here's this evil long-haired nerd. You gotta stop this guy. Mission accepted. Hey, welcome to the Gamescom opening night live ทำไมไม่ pre-show เห็น where แช I ทในเก realize มนะ there's been a lot ไอ้ of แชทในไล debuts ฟ์ already เพื่ to อนๆ keep เห็นไหม track of. You might be looking for some help นี่ไม่เห็น just แช to ทใคร remember เลย all these titles to add to your wish list later. หรือว่ามันแชท Well, I ไม่ได้ can't help you. I'm sorry, you're on your own. All I have is more world premieres. โอ้โหโคตรสมจริงไง อันนี้เป็นแบบว่า สมจริงในสมจริงอะ พิมพ์แชทในคลิกเอานะครับรู้สึกว่ามันพิมพ์แชทใน YouTube ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร Those are some big horses. Just a reminder, you're watching the event before the event. Opening Night Live is just minutes away, but we're about to see a trailer for another new game that nobody knows about yet. You can't Google it right now, but you can Google it 2 minutes from now. That's the magic of what we're doing here.เกมอะไรอ่ะมันจะเป็นกังฟู
ลิปอินดี้ใหม่ๆเยอะเลยโอ้เราไปเผลอไปติ๊กไอ้เนี่ยไม่ได้ตั้งมาเพื่อเด็กลืมไปแล้วก็เลยพิมพ์แชทไม่ได้ขอโทษ You know what's crazy about that trailer? The little dragon companion never talked. พิมพ์แชทได้ยัง I don't นี่ know กด if ตรงนี้ I've นะ ever seen a video game before where you have a little flying dragon friend who isn't wisecracking. That was refreshing. And now we're going to take a first ever look at a game for two-player co-op enthusiasts. Grandpa, what was Mom like? You never talk about her much. She was complicated. Delivery for your special day. Impossible. This was your mother's sigil. What? How? Maybe we should see what's inside. What? You're a little kid! Can we start changing ages yet? I suppose we should learn how it all works. Want to change who you are? Just press a button. Look at me! I'm a kid again! What's all this now? It's a treasure hunt! A birthday treasure hunt from Mom! Or some kind of elder fraud. Where your mom was concerned, nothing was ever easy. Is there any chance Mom could still be out there somewhere? She's gone and she's never coming back. I can't just ignore this, Grandpa. She was my mom. Well, I'm not letting you go alone. Just no more of this age twisting, okay? We beat every Oni in hell. Time to beat an Oni Musha. โอนิมุชะเนี่ยเผื่อใครรอโอนิมุชะมาแล้ว No holds barred fight to the death. You love the sound of that too, right, Musashi? โอนิมุชะ4แล้วเนี่ย They're again much stronger than you can imagine. Save this world. I won't entertain only. How about a little game? Greetings, Oni warrior. As for you, I suppose you'll hear about that gauntlet. You've been working ever so hard. And that's the time has come for the finale. I can tell you out as many times as I like. You need some more time in hell. You don't belong in this world. โอนิมุชะภาค4ปะน่าจะภาค4นะมาใหม่โอนิมุชะเดโมมาแล้วเฮ้ยต้องไปลองเล่นเลยไหม Yeah, เห็นว่าคนชอบ Onimusha เกมนี้ just เยอะเลย shadow dropped an expansion to its demo in ต้อง the ไปลอง middle เล่น of this ต้องไปลอง pre-show. เล่นแล้ว Now, I don't blame you if you're about to boot that up, but while it's downloading, we're about to hit my favorite part of this show. We're about to check out a brand new trailer for the beautiful Mariachi Legends. And then immediately after that, I got to have an interview with the game's creative director. So first, let's see this. Así me gusta, Pablo. Madre Katrina siempre consigue lo que quiere, tarde o temprano. No me hagas esperar. And
now's the part of the show where we are blessed with a guest. Joining us now, the creative director and composer of Mariachi Legends, Miguel Hasson. It's really nice to be here. Thank you for having me. What is จบไปแล้วนะครับ Mariachi อีกเกม Legends, and ผู้ where อำ did นวย this การในการ concept สร้าง come เก from? มนี้ Mariachi Legends is a pixel แนว art คิดของผมนี่ Metroidvania, มา and จาก it เกม started แน with ว the realization มอเตอ that ร์ Alucard suit is like 90% of a Mariachi เริ่ม suit already. เริ่ม And อยาก so we ทำแนว started แบบ thinking ว่า about เกม that พิกเซล Mexican เขาบอกนี้ vampire sort of idea, and we infused it with Aztec culture and Mexican culture. นั่น And แบบ so one thing led to another, and we have Mariachi Legends. Can you tell us one particular element of Mexican culture that you were excited to put into Mariachi Legends that you've never seen before in any other video game? My mom's from this town called Mascota here in Jalisco, and it's one of those towns that's in the category of magical town or pueblo mágico. This would be the first time a pueblo mágico is ever present in a video game ever. It's very Mexican, and I feel proud of. So how does this actually play? We mix like fast combo action with RPG. So it's like a Ninja Gaiden Castlevania sort of mix. You know, these combos allow you to get extra buffs. There's also the element of hunting for ingredients and being able to cook Mexican traditional dishes. And so that allows you to enter some boss fights ridiculously overpowered. So when can people finally play this game? We're finally ready to announce that the game is coming next year in April 27th. Thank you for coming to talk with all of us. It's my pleasure. Now, I've got good news and bad news. The bad news is we're all out of trailers for this pre-show, which means that the good news is that it's time for the top 10 reasons to be excited for Gamescom Opening Night Live เอาดีพูดถึงเว 2026. ลา Okay. ของเกม Number 10. ในค่ำคืนนี้แล้ว Gears of War E-Day. The E stands for emergence, but it might as well stand for เขาจะบอก excited for Gamescom. Number 9 reason to be excited for Gamescom Opening Night Live 2026. Netflix couldn't lock down the exclusivity. Number 8, Ananta. That's the game that's like Vice City, but also anime, and also you have Spider-Man powers. It's never boring. Number 7, so far the increasing price of RAM has not impacted the cost of watching trailers. Number 6, we hid the word nooblet somewhere in Jeff Keighley's script and he hasn't found it yet. Number 5, a live performance of Guillotina from Eugenics. That's gonna be bonkers. Number 4, The Witcher 3, Songs of the Past. It's never too late for DLC. Number 3, Final Fantasy VII Revelation. You know, I noticed they haven't shown a single second of Aerith gameplay yet. I think they're probably saving it for tonight. Number 2, as we helplessly trundle towards an all-digital future, manufactured traditions such as these have somehow become a rare remaining live space to share mutual enthusiasm for games. That one's not really a joke. Sometimes I just get sad about stuff. And the number 1 reason to be excited for Gamescom Opening Night Live is the pre-show is over. Oh, okay. No more waiting. No more anticipating. From this point forward, we'll be live in Cologne, Germany. Thanks for watching and enjoy the show. Awards, Jeff Keighley. เกมอวอร์ดใหม่ละคนเดิมใหม่ละคนเดิม Get ready! Guten Abend! Willkommen zu Gamescom! Yes! Are you guys ready for 2 hours of video game news and updates? Well, you've come to the right place. This is Gamescom opening night live in Cologne, Germany at Köln Messe. And the crowd this year, you guys are honestly the loudest I've ever heard you. The energy and hype is on another level. You guys are prepped and ready, and we got a lot of great stuff for you today. It feels great to be back, surrounded by over 5,000 fans at this biggest consumer video game event in the world. This week, more than 350,000 people are expected here at Gamescom
and tens of millions of more will watch live online around the world. We love you too. Well, you'll see if you love me by the end of the show. But yes, hopefully you will love me. When we started Opening Night Live in 2019, we didn't know what to expect. From the very beginning, you guys welcomed us. And year after year, this community has made us feel home here in Germany. This is, believe it or not, our 8th ONL, and we're so excited to bring you an amazing 2 hours of video games. Now, last year's ONL will always hold a very special place in my heart because it was actually the final show of mine that my dad was able to watch. Immediately after the show, I actually had to cancel all my meetings here at Gamescom and flew back to New York to be with my dad during his final days. And sadly, as you may know, he passed away just a few days after Gamescom last year. But from his hospital bed, he did watch last year's show, and he saw all of you, and he knew how much this stage and this community meant to me. So standing here with you tonight means more than I can really express. I know he would be proud that we are back together, once again celebrating the creativity, passion, and people who make games the biggest form of entertainment in the world. So thank you for this moment, everybody. Tonight, I carry my dad's memory with me onto this stage. I am so grateful for all of you for welcoming me back, and Shocks as well, who will be out here in just a minute. It is no secret that video games and the video game industry is changing and evolving. On one level, that's exciting, but on another, it's kind of scary. It feels like there isn't a week we don't see headlines about layoffs or studio closures. And on top of that, the larger electronic storage and memory crisis means that acquiring game hardware is more expensive than it's ever been. But in spite of all that, developers around the world are pushing forward to build new games. Big teams, small indie teams, and teams all around the world. Tonight, you're going to see projects on stage from teams in places like France, Sweden, the UK, Italy, Canada, China, Japan, Korea, and more. So what can you expect on these screens behind me? Well, how about brand new information on Final Fantasy VII Revelation, introduced by game director Naoki Hamaguchi. Metro 2039 from 4A Games in the Ukraine. Rayman Legends Retold. The Xbox console exclusive Gears of War E-Day. Tides of Annihilation. The first ever in-game footage of Warlock Dungeons & Dragons from Wizards of the Coast. And yes, later in the show, we'll have the world premiere first details and in-game footage of a brand new expansion, the 2015's Game of the Year winner, The Witcher 3. It's called Songs of the Past. The Witcher 4 ตัวอย่างใหม่จะมา And we also have fun in store for you as well, including the first ever musical performance of the music from Eugenics, the hit indie game about breeding cats earlier this year. So we got a lot of fun ahead, but let's start things off with a new game announcement no one is expecting tonight. From one of the world's most successful developers comes something completely different than its past titles. Please enjoy. รับชมได้เลยเขาบอก Whence came the first entanglement? Not living. ตัวอย่างใหม่The Witcher 4 In its way, ใช่ไหม flood waters spread, ไม่ใช่ weaving calamity. รู้ใช่ปะไม่ใช่มังกร On the silken paths, malice. จะบอกว่าแพทเอกออกตาย 10 suns rose on high. And so, as spoken of old, the weavers came forth, yet spoke not the cause of their coming. พยาเวิร์ด The waters have ebbed, เพราะเขา and all must rise. ไม่ได้ถึงสาเหตุที่ทำไมน้ำลดลง The wounds of กำลัง old remain. พระโลกมันเดือด The walls held against the chaos, yet entrapped Shiwan. เรื่องนี้เราต้องแก้ไข What about the Pyro Hill once more? And you'd still not quench a millennium of การเดินทางของ hatred. พวกมันพวกโจรอะไรกัน How can
a few dying embers. Ignite the flames of rebellion! We are not of this land. Here it is not oaths, but lies. Keep things whole. At last, he did unveil the divine power he had stolen. มีฮิว The God's wrath and ออนไลน์ป่ะเนี่ยมอนสเตอร์ฮันเตอร์ notice. ว้าวอย่างโหดร้าย Came ye to reweave this world? มังกร ก็คือมังกร Pretty impressive. That was the announcement of Notice Fall from Hoyoverse, an original Hoyoverse co-op action game เกม where ของ players take Hoyoverse on the role of a weaver and step into a world where Hoyoverse divine authority has crumbled and order has collapsed. Players must stand as one to defeat mighty mythic beings using close coordination and sharp tactics. Looks very, very cool, and we're happy to kick off the show with that one. All right, we have a lot more to come. Now I'm very happy to welcome back a legend in the esports world, known for her work on League of Legends and Counter-Strike, and the winner of Best Esports Host at the Game Awards. Tonight, though, she's our co-host for O&L for the third year in a row, and you know what? We couldn't imagine doing this show without her. Gamescom, will you please join me in giving a huge welcome to Shocks? Wow, thank you so much, Jeff. It is such an honor to be back here at Gamescom in my favorite city, I gotta say it, Cologne, and seeing all the fans around the world. Now, I cannot wait to see everyone's reactions to what we have in สวัสดี store ค่ะ tonight. ฉัน And ก็ right now, มาดาม I am very ใน happy การ to สร้าง share with you the global announcement of a brand ใน new การสร้าง title เกม in a very well-known franchise ประกาศ developed เกม by ใหม่ออกมา Ubisoft ขึ้นมาเลย Paris. นะคะ This เรา is มีแฟรน Rainbow ไชส์ Six เกมของ Tactics. Ubisoft เป็นผู้แบบว่าเป็นเลขา Ubisoft อะไรเนี่ย This is it. These tangos are in for a surprise. Take your positions, team. Breaching! 6 on station. 6-7 Let's show 6-7 Paris that Rainbow's back. สวัสดีครับคุณตะมีเกมไหนเป็นดวงใจไหมเกมโชว์ 2026 มาแล้วช่วงท้ายปี The people behind us, I have seen them before, and they must be planning something bigger. Send me everything you dig up on the agency bombings. There's no time to waste. มีเกมในดวงใจไหมแต่โอนิมูชะมาแล้วนะตัวเดโมเดี๋ยวไปลองวะวันนี้ต้องไปลองแล้วจบไรเนี่ยเดี๋ยวไปโหลดโอนิมูชะตัวเดโมมาลองเล่นนะเป็นไงบ้างเมื่อกี้มาไม่ทันดูโอนิมูชะนะ We've got active hostiles all around, team. Move fast and stick to cover. เป็นเกมเติร์ดเพอร์ซันนะฮะ Activity across all channels. Want us to put out more fires? We'll put out more fire. ตัวเดโมมาแล้วเดี๋ยวจบไรเนี้ยไปลองโหลดมาเล่นดอประมาณ27เกมอะไรวะเนี่ย That was Rainbow Six Tactics, a new turn-based tactical single-player Game game turn-based. set in the Rainbow Six universe. Now, in Tactics, you'll lead a squad of operators on high-stakes missions around the world, เกม turn-based เวอร์ชันแบบว่าทหารรบ breaches and tactical decision-making in every operation. Choose from a roster of 15 unique operators, each equipped with specialized gadgets, abilities,
and progression paths that create new possibilities every time you deploy. Rainbow Six Tactics launches in 2027. Rainbow Six เกมต่อไป Rainbow Six เหรอ Okay, almost 20 years ago, Gears of War helped define a generation of Xbox. Tonight, we are returning to Emergence Day, the day that changed everything. Here at Opening Night Live, we have the world premiere of the campaign trailer for Gears of War E-Day, including the first look at the Locust leader behind the invasion. From the Coalition, here's Gears of War E-Day, an Xbox console exclusive, launching this October. เอาพวกมันไปเอาพวกมันไปขัง What the fuck are you? นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยเขาผ่านพวกมันให้หมดไหมพาเรา Good to see a few more gears made it through the night. You four belong to me now. Designation, Bravo Squad. อะไรวะนะ No one knows what these things are or where they're coming from. This is more than an invasion. It's a fucking war. The reports are still coming in, but whatever this is, it's happening all over the city. Actual monsters are coming out of the ground and ripping my people apart. And those are my gears out there holding the line. Fall back now! How do we hold a line against an enemy that can tunnel under it? Oh, shit! We're gears. We fight. เราต้องสู้มีไฟ If we can save them, we save นายกรัฐมนตรี Lost prepares คน us ด for what's ahead. People we love die. We're the ones that keep fighting. Give him hell, Phoenix. That's the plan. ำเราจะทำยังไงฉันมีแผนมาเลยไอ้บ้านี่ There'll be no support. If you fall, we all do. We do this together, or we die together. Yeah? To the end. สงครามอันยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้น Xbox Gears of War, October 6th this year. All right. Next, Yeah, it's time for Ananta. Anata, an epic free-to-play open-world RPG game from Ananta NetEase, มาแล้ว PlayStation 5, PC, GTA and เวอ mobile ร์ชันอนิเมะ platforms. 3 years ago, it was revealed here at Gamescom with 2 massive cities. You build your profile and social following as a member of the ACD team. Tonight, we've got your first look at the city of Shangzhou and the GTA types of เวอร์ชันอนิเมะ combat vehicles and mini-games you can expect. And yes, news on the release date as well. GTA อนิเมะมาแล้วแบบเท่ๆเลยนะ Last wishes. บนแบบเครื่องบินเลย Still have a mortgage. Haven't tracked down my old man yet. Still gotta buy a ticket home. I still got all these memes I haven't sent out yet. Whoa! It's a Nanta! Or it was. Let's go! We're about to make our mark at the ACD. ACD? Did they really just go belly up? I say you go viral first, then worry about rebuilding the ACD. Get big enough, and the old workers are sure to come back. What's next? Heat Master! What, Master? Master, you're so awesome. Heat Master! Heat Master. อาจารย์ คุณคืออาจารย์ ใครเป็นอาจารย์ของพวกแกวะ You're nothing more than โง่ท่านอาจารย์ slipped out of a nowhere town. Enjoy the party, my friend. จอยนะเพื่อน This is not yours to take, outsider. โดนจับ What's ส going ตอรี่เริ่มต้น โอ้โห โอ้โหต่อยยังไงในอนิเมะตายแบบย้ำฉา
โดนปูกัด ขออีกรอบ Where am I? Where do you think? Wait, I'm back เป็นที่ไหน home. เนี่ย ไม่รู้จริงเหรอ โอ้โห Be traffic at this hour, will นี่ there? มัน GTA 6 แล้ว GTA 6อนิเมะ Take me with you to sniff out some martial arts masters and legendary weapons. ปั่นจักรยานด้วย You've ลอง been ไหม reading too many fantasy ต้องลองเล่นเลยไหมขี่สเก็ตบอร์ดได้ด้วย What you น่า seek ล is องนะ inside. อยากไปขี่ส Only เก็ต those บ who อร์ดอะ pass our trials may witness the lynching within. Can you take it? You bet. I've dragged entire นวดแขนโบราณ GTA อนิเมะความจีนเลย ได้กลิ่นไอแบบ GTA แถวประเทศจีนเลย มีรถแบบจีนละ This is the most expensive view. Wait. Huh? Why is everyone running off? Am I really that annoying? 15/2027 January เดือนไหนเนี่ย มกราเหรอ And there you have it. Ananta comes out on Mokara. January 15th, 2027. วันที่ Now, we have 15 so ม much กรา more นี้ Gamescom Opening Night เปิ Live ด coming Open your way, including a new look at Final Fantasy VII Revelation. But yeah, I know you're waiting for it. But for now, here ต่อ is ไป a เป็น new Final look at Fantasy Silent Hill Townfall. Yeah, coming in just a month's time from Townfall. Konami, ตอนจ Annapurna, บ and ตอนไหนเนี่ย Springburn ไปต้อง in เฟร the ซีตอนจบปะเนี่ย Let's go. เกม ไม่ใช่ เกมของ Silent Hill Silent Hill เวอร์ชันคนดำ Silent Hill In that footage, มันเกิดขึ้นอีกแล้ว you said we could put things right. That this town would listen to me. คุณบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนมันได้ใช่ไหม Not just for them, but for the whole town. Then you know what you have to do. ถ้าอย่างนั้นคุณก็รู้ว่าต้องทำยังไง They're all แต่ระวังด้วยนะ so angry. พวกเขาทั้งหมดนั้น ไม่เป็นมิตรกับคุณอื้อหืออื้อหือเมื่อกี้เสียงดังทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาจัดการหรอกเกมต่อไป His death is your burden. Break the silence. I have to leave this island. ทำลายความเงียบในหัวทันทีได้ไหม หยุดความเงียบในหู I should have known. You betrayed me. เกมอะไรวะเนี่ย Now I understand. นี่บอกไลฟ์หลุดอีกแล้ว ไม่น่าใช่ The price we paid. It's more than I ever imagined. ไลฟ์หลุดไหมน่ะ Do this anymore. ไม่หลุด เฮ้ย เกมนี้เนี่ย เกมนี้ที่ให้ดูเมื่อวานอ่ะสนุกเลยเกมมนุษย์ไม้ เกมมนุษย์ไม้ตุ๊กตา เป็นแบบเวอร์ชันเทิร์นเบสนี่ค่ะเกมชินคือของ เกมนางเอกบังคับกองทัพหนู เกมนี้
เนี่ยเกมเทิร์นเบสชอบแอนิเมชันเกมนี้นะมันโยกหัวดีอะโอ้โหมีขี่ตัวสลัดด้วยOur strength failed us. คิมต่อไป You failed us. เฮ้ยคิมสันดีเซิร์ตยังไม่จบอีกนะ Only I was stronger. DLC เหรอ If only I คิมสันดีเซิร์ต surmounted countless trials to reach this DLC summit. This time, you will surely break the โอ้ cycle. โหเป็นแบบลบมังกร We'll struggle. สู้กันบนท้องฟ้าแล้วรอบเนี้ย Face your fall, because that's the cliff I know. คิมสันดีเซิร์ต If I do their dirty work for them, I'd better get what I'm owed. มีเพิ่มอาวุธใหม่ค้อนแล้วก็หมัด Even if the กัง end is ฟู written, นี่มันในกับแบ็กดีเซิร์ต I สกิล will walk the full length of this path. พร้อมกัน ทุกภาษา เสียงภาคญี่ปุ่น แล้วก็แอฟริกา That ไม่ใช่ was Crimson Desert, released nearly 6 months ago, Brazil. and the developers at Pearl Abyss just keep adding more and more ไม่มีภาค content, ไทย including new cutscenes and story moments ไม่มี too. ภาคไทยจะ All เล่ right, นเนี่ย next let's step into the world of Tides of Annihilation, the upcoming fantasy action-adventure game by นี่ไง Chinese มาแล้ว studio เกม Eclipse ชูโรง Flow ของ Games. ประเทศ Set จีน in modern-day ระ London ดับ and mythical A Avalon, you play Gwendolyn, the lone survival of an เกมเพลย์มาแล้ว otherworldly เกมเพลย์มาอีก invasion แล้ว who can summon spectral forms of the Knights of the Round Table. Tonight, we've got a brand new trailer which reveals the new voice of Gwendolyn, Angela Sant Albano, who recently played Grace Ashcroft in Resident Evil Requiem. เฮ้ย Resident Evil และเคลียมภาคแดงๆเสื้อแดงจำชื่อไม่ได้ยังไม่ใช่นี่หว่าเกมแอคชั่นของประเทศจีนก็ทำดีนะ You have decided. Tell me the truth. เธอมีไหม Is there a way to fix this? แล้วใครตัดสินล่ะ The fog has devoured your มี home, วิธีแก้ไขมันอยู่นะ and now หมอกที่ it คืน is กิน tearing Avalon apart. หมู่บ้านที่ประเทศนี้ Was the only one who could ตอน control นี้ the เรา fog กำลัง until you. โดนแบบคืนกิน เราก็ต้องปกป้องนะ Until me. I know not why you possess his powers, but if you wish to reclaim London, พลัง you ของเขา must harness the fog. พลังของเขา Use it to ทวงคืน command your spectral knights. Guinevere. ใช้มันเพื่อผลิตวิญญาณในอย่างหนึงเนี่ย Teach me. สอนฉันหน่อยได้ไหมโอ้โห มีอัญเชิญด้วยหน้ากากแอคชั่นโอ้โห That looks absolutely beautiful. And if you're interested in wish listing and learning more about any and all of the games featured at ONL, make sure to check out the Gamescom ต่อไปก็ Steam กิจกรรม page. สตรีม And if you're anything like me, I'm sure you have tons on your wish list ก็ and ไป in ดู your หน้าส cart. ตรีม But a few more can't hurt, right? The Steam page is available now and being updated throughout the show as the titles are announced. And now to introduce our next game trailer from Turin, Italy, founder and creative director of Unrelated Games, Alessandro Durando. No, ยืนเท่ด้วย Thanks, Chucks. And
everyone. Ciao Gamescom. There is a question at the heart of Love Song. What do we leave behind and for whom? Well, you can be sure anyone will ever find it. I didn't have an answer when I started, and I still don't have one. And I genuinely never expect to be here on this stage. So thank you, Jeff and Gamescom, for this incredible opportunity. Just being here already means more than I can put into words. Love Song will take you on a journey through the forgotten echoes of past humanities, where sound is the only language left. You will uncover traces of memory left in stone and sound, building a bridge between what was and what may still come. Here is Love Song. เกมอินดี้เหรอเดี๋ยวเด็กน้อยนอนดึกนั่นดินอนดึกแต่ไม่นอนไม่นอนเช้านอนเกมดูเหงาผจญภัยแต่ว่ามีใครส่องเราอยู่โลซ่อนโคตรเงียบเลยเกมเนี้ยWhat a beautiful and artistic game made right here in Europe. Thank you, Alessandro, for joining us. One of my favorite moments from last year's TGAs was the announcement of Mega Man's long-awaited return with Mega Man Dual Override from Capcom. Tonight, we've got an exclusive glimpse of new gameplay, along with the introduction of a new character who plans to foil Mega Man's plan to save the world. Take a look. Mega Man Capcomมิกาแมนอนิเมะเหรอแคปคอมนำเสนอมิกาแมนเวอร์ชันแบบรีมาสเตอร์เปิดตัวใหม่น้องสาวเมกาแมนมีเกมใหม่เยอะไหมเยอะเลยครับเนี่ยกำลังแบบเกมโชว์กำลังมาเรื่อยๆเลยมีใครรอเกมไหนอยู่ไหมโอ้เมกาแมนเวอร์ชันถอดสมองเมกาแมน2021ลงทุกแพลตฟอร์มแล้วก็คอลแลบเมกาแมนกับน้องหุ่นยนต์ Little something extra. All right, now let's talk about another legendary gaming hero, one without limbs, Rayman, who's celebrating his 30th anniversary this year. Rayman Legends Retold builds on the charm of the original 2013 game, now brought to life with stunning 3D visuals, new story content, and an all-new 6th realm to explore, plus fully voiced cinematics. Players join Rayman and friends on a new adventure to restore peace to the Glade of Realms. There are 4 all-new musical stages, like MC Hammer's You Can't Touch This, and tonight we have your first look and listen to another musical stage. เกมเด็กเกาะหัวน่ารักมากเลยอันเกมอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักเลยเป็นเกมแบบแนวคุกกี้รันเนี่ยเกมรันปิดพลง
เล่นแบบเป็นตามจังหวะเพลงสปาเกตตี้งำมักกะโรนีเพลงอะไรก็แบบ October 1st, Rayman will be at นี่ the มันเกม Ubisoft คน booth แก่ this week นี่ here นะ at เอา Gamescom. ใจคน That's แก่ what และ makes สี this ท่า show so great is นั่น that ดิ many of tonight's games เมื่อกี้เกม will คน be แก่ playable แล้ว to fans who are joining us live in นึกว่าเกม person แบบคุก here กี้ in รัน Germany all weekend คุกกี้รันก็แก่ปะ Still to come at ONL, the worldwide reveal of The Witcher 3's new expansion, Final Fantasy VII Revelation, and a performance of the music of Mugenics for the เม first กาแมน time มาครั้ง anywhere. แรกเราก็ยังไม่ได้เกิดด้วย It's ซ้ำหรอ time for our next announcement. The developers gave us a phrase to introduce this new IP, but none of the words apparently can be said on stage. So I guess let's just watch a trailer. เกมอะไรอ่ะไม่ได้ฟังเลยเมื่อกี้ธรรมชาติเรียกร้องเกมฆาตกรโรคจิตว่าแล้วใช่ไหมฆาตกรโรคจิตไม่ใช่ปี1996โอ้เกมเป็นแก๊งแนวแบบเล่นกับเพื่อนไม่ปล่อยตุ๊กตาผีแล้วปงเกมจากคับจี้เหรอเอ้ยนี่มัน Explore Silent breathtaking, strange worlds. เอ้ยและเอ็ดมังกรนี่แบบไหนวะเนี่ย Work for you นี่มัน power เนี่ย power and build your dream home together. power You've changed, but that's okay. Once human, jump in today. อะไรวะเนี่ยเกมใหม่พับจีเมื่อกี้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมภาคต่อจากผู้หญิงใช้พลังจิตกับปืนพกของเขาจำได้ภาคต่อจากผู้หญิงใช้พลังจิตกับปืนพกของเขาใช่ไหมเกมอาร์ตอีกอะไม่เข้าใจเลยเกมแนวนี้เล่นแบบตีความพอดีแบบว่าเป็นคนแบบว่าไม่เข้าลึกเท่าไหร่ตึ้งเกมอาร์ตแอคชั่นตีความวันฮิวแมนจริงด้วยเหรอภาคแรกถือปืนพกเนี่ยภาคนี้ถืออะไรอะมาแบบว่ามีพลังเลยนะภาคเนี้ยมาแบบแอคชั่นเกมต่อไป There's a grain of truth to old legends. เฮ้ยแนวยุคเก่าแวมไพร์ใช่ไหมที่แวมไพร์แบบว่าเป็นอมตะจนข้ามศตวรรษอะแล้วก็ข้ามมาโลกปัจจุบัน No, please, no. I gave you a
ฉันจะให้พลังเลนไฟแก่แกแล้วเราก็ตามหาล้างแค้นให้ครอบครัว โดยการแบบเป็นแวมไพร์แล้วก็ตามล่าจนมาถึงยุคปัจจุบัน Night after night, day after day, I will strike him down. Your every move sends a ripple. Your every word echoes far. แวมไพร์ฆ่าแวมไพร์ด้วยกันเอง Your every step leads to crossroads. All that remains is for you to choose. Help me, please! So sorry. No, no. Very well then. Let's begin. The Blood Welcome back, everybody, to Gamescom Opening Night Live. Now, I'm a huge Game of Thrones fan, so I'm very happy to share this world premiere of this next game with you. The gameplay of the forthcoming strategy game, Game of Thrones War for Westeros from Australia's Playside Studios. The Iron Throne stands มาแล้วเกมออฟโทนเวอร์ชันแบบว่าสร้างฐานนะเกมออฟโทนสงครามคนสงครามมีบัฟด้วยเก็บแนวตีป้อมThe fate of Westeros is yours to decide. จอห์นสโนว์ใครจะได้ดั่งบัลลังก์เหล็กพร้อมกับโหมดสตอรี่ใช่ไหม Game of Thrones War for Westeros. Yeah. How awesome did that dragon look? You know, I can't wait for this one. So with that now, it is time for a new game announcement from Airship Syndicate, makers of Darksiders Genesis. This is a new self-funded and published indie title where you escape from a failing orbital prison in this gritty sci-fi isometric action thriller. This is Dust Origins. โอ้เกมนี้ถล่มภูเขาเผากระท่อมในแบบว่าใต้ดินโอ้โหมีแบบว่ามีแอคชั่นด้วยมีหลบซุกอาวุธหรือจะสู้ปืนโอ้โหอย่างมืดเกมยิงเอเลี่ยนตั้งชื่อว่าเกมยิงเอเลี่ยน New age begins, but the old shadows. บริโอชาโดอ้าวไฟดับอ่ะไม่น่าใช่นะมีเสียงหุ่นยนต์ด้วยกำลังค้นหาที่ประจรเขาบอกกำลังหาที่ประจร Initializing reality. Loading at 233,000 ที่ประจร square เริ่ม meter ต้น grid. ขึ้นกำลังโหลด Activating 1,600 exhibitors. Unlocking more than 1,000 worlds. Global data streams active. โอ้โหมาแบบ Challenging ทีม community energy ทีมแฮก worldwide. Breaking the barrier between screen and reality. กำแพงระหว่างจอโลกความจริง Restored.
Synchronization complete. You are no longer เดี๋ยว playing. นึกว่าเกม You are logged in. Welcome to the heart ใคร of ที่ได้ไป gaming. งานน่าจะลองหลายเกมเนาะ Welcome มี to แบบว่า Gamescom. โซนให้ลองเกมอะไรเงี้ย ตัวอย่างเล่นเกม That's right, Gamescom has officially started now. มา Let's เยอะ go! นี่คนเดิม And now we turn to Exodus, a cinematic single-player action RPG from Wizards of the Coast set in a new, far future sci-fi universe. In Exodus, you rise from salvager to traveler, discover new worlds ravaged by the effects of time, and search for the key to humanity's survival across the most dangerous reaches of space. Along the way, you assemble a crew of sharp-edged specialists, soldiers, smugglers, mercs, scholars, and awakened animals whose skills and chemistry shape every fight and decision. Tonight, it's time to get a deeper look at Salt, an awakened octopus and mercenary who joins your team. Get a glimpse into who she is, where she comes from, and why she's along for the adventure. โอ้โหมันอวตารเลยเกมเนี้ยแต่ไม่ใช่ เห็นหุ่นก็นึกว่าอวตารระเบิดชีวภาพโอ้โหปีศาจวิ่ง Salt? Yes. Figured we could talk, since you're part of the team now. Why? เฮ้ย นี่มันปลาหมึกอัจฉ Want to ริยะ understand how you see things, แต่นี้ how you operate. ปลาหมึกคุยกับปลาหมึกอัจฉริยะแบบนี้ก็ The Deep The Deep น่าจะชอบ The Deep ใน The Deep นี่มัน Well, that The Deep answers that. ในเนี่ย อะไรนะ But hey, Homelander The Deep น่าจะชอบปลาหมึก you local to Persepolis? The Deep ชอบปลาหมึก You มี from ปลาหมึก somewhere เป็น else? แกง Somewhere else. ไม่รู้ทำไมอยู่ดีก็นึกถึง The Deep Salt. You have a most impressive reputation. We were surprised to hear that you accepted a permanent position with the human team. You fear me, envy, hate. I'm responsible for this world, and you put it in danger for your own selfish reasons. I will join, but I will be paid after, even if Leiden is in danger. You've been away for a long time. From your planet? From your people? I miss ocean, safety, home. Run, human! Salt! No! 87 วัน Time is our great enemy. ปลาหมึกในเครื่องยนต์ But we must always have hope. จะบอกว่าเรื่องนี้เกมนี้เราจะมีแฟนเป็นปลาหมึก There we have it, the long-awaited release date for Exodus. It is coming in มี April แฟนเป็นปลาหมึก 2027. Now to give us an exclusive extended first look at the gameplay for the upcoming Warlock Dungeons and Dragons from Wizards of the Coast and Invoke in Montreal, Canada, please welcome the TGA award-winning star of Resident Evil Village, the incredible Maggie Robertson. Warlock เกมแล้ว Warlock CEO ของค่ายเกม Warlock ช่วงนี้เห็น CEO เป็นแบบว่า Thank ผู้ห you, ญิง Jeff, and good evening, everyone. I am so excited to be here. Warlock Dragon Yeah. Dragon Net All right. Dragon Every warlock's journey begins with a pact. For Katri, a seasoned warrior on a personal quest, that pact is made with Tasha, an ancient witch queen and the patron I have the pleasure of playing. Tasha grants her access to forbidden magic,
but power always comes at a cost. Tonight, we're revealing gameplay for the first time, showing how Katri wields magic as she explores the world of Darkon. This is Warlock. Let's take a look. Warlock. Never deepest desires come true. Not the one that matters. Can you not do more? More? You still think this is your quest? I have seen your heart's desire. Dark and defiant. And mine. You and I through the Warlock's eye. Raw magic serves us both. Warlock Magic Your eye and see what I ดวง see. ตาเจ้าจะเปิดเห็นมัน Find raw magic. พ่อมดค้นหาพลังวิเศษของเจ้าซะไอ้แม่มด What exactly is your มาพร้อมกับ interest มังกร here? พูดมาก Or is it your ไม่ใช่มังกร patron's interest that guides us? ปีศาจ My พูดมาก curiosity is my own. มีคนกรีดร้อง Do you believe in letting buried things lie? In my experience, buried things do not lie for long. แล้วก็ปล่อยหนังเหนียวกระโดดเอา We are getting closer. Yes. Closer to what? Scared. Watch out. I see it. ปีศาจตาเดียว Warlock. Absolutely not. Merely digging deeper.มันดูยังไงไม่รู้ You're getting closer, Warlock. ดูเหมือนจะเน้นไปทางเวทมนต์มากกว่าใช้อาวุธ What is it you see? เธอเห็นอะไรบอกฉันหน่อยสิ A means to an end. เห็นเวทมนต์ของคนคนหนึ่งอะไรอะโอ้โห ผสม ดวงตาตุ๊กติ๊ก แล้วก็เลือด เรียกฝน Call for rain. Something tells me we're not fleeing. แล้วทำไมต้องเรียกฝนครับแสงสว่างไม่ได้เหรอ What I need is โอ้เพื่อใช้สกิลสายฟ้า โอ้เน้นไปทางเวทมนต์เรียกฝนเพื่อแบบว่าให้สายฟ้ามันแจ๋วเพื่อโอ้แล้วก็หยุดอย่างนี้นี่เองเพื่อแบบใช้สายฟ้าต้องเรียกฝนก่อนนี่ไงโอ้โหแพรรี่ด้วย มีแพรรี่ มีค้อนมาจากบนสวรรค์ And I thought the death kiss was trouble. มีใช้ฟอสแบบสตาร์วอร์เอายกอยู่
บอสเนี่ยจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหลวะเนี่ยไอตัวยักษ์นี้น่าจะสู้มั่วแฮร์รี่โอ้โหประเด็นแฮร์รี่ไม่ดูไอเฟรมหลบหลังกินยาเพิ่มเลือดมีหยุดเวลาด้วยเปิดมือโอ้โหดึงดาบออกจากล่างแล้วก็ปักอะไรวะเนี่ย That was absolutely amazing. ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ And now it is time for the announcement of a มัน brand ไม่ new ว้าว game เท่าไหร่สู้ก็ inspired แค่ by ตัวกิ๊กกี้ไง 1001 Arabian Nights with flying carpets, colossal bosses, and more. It comes from the new MBC Game Studio, which is debuting this สู้ game แค่ on the ตัว Gamescom เริ่ม show ต้น floor. Here's 1001 Threads of Mizan. Come close, and I Game will tell over. you a tale of two worlds at war. Set ablaze by a smokeless flame, and fueled by those called to เก็บ fight. แหละกิมเนวทะเลทรายอียิปต์โอ้เท่นะเนี่ย โอ้โห Whispers in the desert ผีพระ wind คลุม come from those อย่าง who นี้ต้อง are มีแบบว่า unseen. มีใจ อย่างนี้ต้องมีใจ ผีพระคลุมเท่ขนาดนี้ The Jinn คือจริงโอ้โหเท่เอาเรื่องทันสมัยนะเนี่ย Once the children of Earth and the Jinn flourished, ลูก united หลานแห่งโลกหิน until betrayal split their worlds apart. Now the veil is thinning. โอ้โห Two worlds collide as they เบลเลอร์เลย wage a war of vengeance. มนุษย์จะสู้กับไอ้ตัวนี้ยังไงเนี่ยตีไม่เข้าทิ่มตาเหี้ย Yet ตีไม่เข้าก็ many ทิ่มตา stories remain untold. To avoid destruction, we have but one hope. So listen, heed my words. This story begins with you. ตัวอะไรไม่รู้อะตบมือหน่อยโอ้โหเข้มโอ้โห I'll คลิป leave อ it นิ to เมะ you to make the dead speak. คลิปอนิเมะ Nothing and แนว no แบบ one แจ็คเดอะริปเปอร์ keep me from the truth. เป็นแบบลอนดอน Not even the purists. อนิเมะลอนดอนสืบหาคดีความ และความจริงใครคือคนร้าย ใครคือปีศาจใครคือจิ้งจอกเป็นทีมกาชาจากประเทศจีนอีกแล้วถ่ายตัวละครเซ็กซี่เบิ่มนมต้นตูดเด้งระเบิดตุ้ม Any leads? การทดลองเป็นไง It's บ้าง just as you surmised. เลือดติดสู The ดเลยเนี่ย final clue
is in that cursed place. If greed comes at a cost, what price would you pay to bring back someone you love? น่าจะ Resident Evil เมื่อกี้บุกเข้ามาแบบว่ามิสเตอร์เอ็กอะมาแล้วเกมที่ทุกคนรอคอย Monster Hunter เวอร์ชันมือถือว่าแหละโดยกาลิน่าที่ใครๆก็บอกว่าไม่จบแล้วไปอยู่ค่ายกาลิน่า Monster Hunter Mobile โดยกาลิน่าทำไมเขาถึงจะไม่ชอบ All right, welcome back to ONL, and next we're turning to the legendary Metro series and a very special developer, 4A Games, based in Ukraine. Game developers have to build games in all sorts of conditions, but for 4A, the development of 2039 has truly been a challenge to build art in the midst of a real war. To tell us more about their incredible story and journey of perseverance to create Metro 2039, please join me in welcoming to the ONL stage John Block and Pavel Umer from 4A Games. มาแล้วเกมลบสงครามเกมชายเท่ Hello, Gamescom. Wow, so many cool announcements already, and we are really proud to be a part of it. Thank you so much. ปฏิมันโคตร I'm ขึ้นใจ John เลยวะ Block, Executive Producer for Metro 2039. And I'm Pavel Ulmer, Co-Creative Director and Audio Lead. Tonight, we are revealing our brand new gameplay trailer for Metro 2039, the next chapter set in the Metro universe we have been exploring for nearly 2 decades. Metro has always been a story about preventing war, but now that war is at our doorstep, we have built a story about its consequences and what it takes to survive, the cost of silence, the horror of tyranny, and the price of freedom. Of course, as always, there's monsters, tunnels, devastated ruins, but Metro to us is about people, what they protect, what they sacrifice, and what remains of them when the world takes almost everything away. Creating a game this dark requires a lot of passion, discipline, and a development team that has had to become accustomed to working without peace or regularity. There's enormous care for this universe and the people who believe in it. A key part of this is our own in-house 4A engine, built to fully realize the oppressive world you're about to step into. We built this game for those who have traveled through Metro before, and for those who are about to enter it for the first time. There's a lot to explore. Your support and love for this world has stayed with us through every stage of development, which was pretty rough, trust me. We cannot wait to share more tonight. And if you're lucky enough to be here at Gamescom, you can go hands-on with Metro 2039 at our booth and take a closer look on a fully wearable replica Spartan helmet that will be included in our collector's edition. Thank you. มีโชว์หมวกกันน็อกขายอ่ะ Metro 2039 is not simply a return to Metro. It is a darker, more ambitious, and deeply personal journey, one that will challenge what you know about yourself and what you're prepared to become in order to survive. So, the tunnels are waiting. The surface is calling. And tonight, we are ready to show you a bit what comes next. Welcome to Metro 2039. Slava Ukraini! จากรัสเซียสบุกรีเนี่ยเก็บยิงเอเลี่ยน What brought you here? I'm looking for someone. I need information. Then you've come to the wrong place. The Novorike spread across the station like a damn plague. So this is Hunter's bright future. Monsters. And radiation. That's all that's
what's left up there. But this... Humans did this. This is Hunter, the leader of the Novo Reich. This is Hunter. The Spartans were wolves in เกม helmets. ยิงเอเลี่ยน But I'm something worse. something worse. The enemy must be destroyed. The enemy must be destroyed. บอกนั่นมัน สเตนเจอร์ตลิง I'm looking for someone. Where is she? ในแบบสเตนเจอร์ตลิงเกมแนวยิงเอเลี่ยนอย่างเดียวเลย Metro 2039 looks great. Hats off to the team at เกมแนว 4A แบบ Games. ยิงเอเลี่ย Okay, น now for something completely different. ขน He's มภูเขา performed at the เขา Game กระ Awards ท่อ and ม was on stage with us at เยอะ Summer มา Game ก Fest. But now it's time for this person's first appearance on ONL. แนวขนมภูเขาเขากระท่อมอย่างเยอะ Tired of sneaking around just to feel good? สโมกกิ้งดัก Tired of this สโมก damn วิกเก็ตของ lighter? ตัวเอง Of เอา this ไฟไม่ติด rain? Of this life? เฮ้ยว่าเนี่ย Eat a more ต้อง sizzle. มาตลอดเลย More sizzle. Less hassle. ขายขนม Thank you, Cyrus. Cyrus. That's perfect. Well done. That is Dr. Cyrus Kane, the big dog, as it were. ตึง An ดา entrepreneur ดาดาดา and eccentric known for his นกสมกเกอร์โมย business ventures. ดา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 สมกกินนกเป็นโนอี เฮ้ย นี่มันหัวโร้นอย่างนี้นักฆ่าแน่นอน ฮิตแมน ฮิตแมนใช่ไหม Feeling hungry, 47. Man, what the fuck kind of funky music is this? These internet ass DJs. ฮิตแมน หัวฮิต หัวโล้นนักฆ่า The Dog Father now coming to Hitman. เนี่ย Next up, ฮิตแม the น sky is no longer the ดู limit พี่ from NC. ดู This is พี่เนี่ย Ion เขาเล่น 2, เย the อะ sequel to Ion, a new PC MMO พี่ built around aerial พี่เบลิ combat เฟอร์ on a massive scale. It launches ไป October ดูพี่ 5th เบลิเฟอร์ this เล่น year. ฮิตแมน NC ซออย่าบอกว่า power อะแนว power อะใช่ไหมจริงด้วยจับโปเกมอนใช่ไหมวะ โอ้โหไอ้ไม่ใช่ อันนี้มันอันนี้เนี่ย ไอออน2 ยังมีคนเล่นอีกเหรอเกมเนี้ย ไอออน2 มันเนิร์ฟเกมมันเนิร์ฟตูดจำได้ ไม่ได้มาเปิดเซิร์ฟไทย ไอออน2 เกมมือถือ มันเป็นเกมมือถืออะอย่าบอกว่ามันเดินตีได้แล้ว ไอออน2 ลงสตรีม แค่นั้นไม่มีอะไร ก็แค่แบบลงสตรีม You have no idea how beautiful America was. I
believed in her promise, dreamt her dream, watched her fall. Out on the old roads, I saw her shatter into warring tribes. Survivors like your people. I know your kind. You think you'll survive and adapt. Reclaim the land. Rediscover the lost technology of the old world. Reunite her people through alliances, through faith. But when words fail, might becomes the law. สงครามในโลกล่มสลาย Ancient powers divide this land, and their might is far beyond the likes of you. So, will you kneel as my servant? Help me restore America, or burn as my foe. ไม่มีฮิตนี่เหรอ End of all things, ฮิตเล่ only one dream survives. โหตัดบรรยากาศมาเกมมุ้งมิ้งเลยนะฮอริซอนอีกแล้วปล่อยหลายเกมจริงค่ายฮอริซอนเกมน่ารักชิวๆตกปลาพร้อมกับเฟอร์รี่ เรียกอะไรกันไหมเรียกอะไรกันไหมตึงเกมเด็กน้อย That was Petit Planet, a cozy galactic life simulation game from Hoyoverse. Here, life unfolds at your own pace. Farm the land, cast a line, comb the shores, or whip up a home-cooked meal. Enjoy slow, fulfilling days on your planet, side by side with your beloved fuzzy neighbors. Shucks, you gotta have the fuzzy neighbors, right? Of course. Players can pre-register now on the game's official website. Plus, the final beta test will be coming soon. Awesome. Yes. But now, we are very excited to have a special musical performance at ONL. Earlier this year, Edmund McMillan and Tyler Glale's cat breed simulation game, Mutagenics, got rave reviews for its gameplay and dark comedy style, and yes, its music. And tonight, we've got the first ever live performance. Please welcome Matthias Bossi, Carla Kilstead, and Jeff Perlman from Ridiculon performing Guillotina. Meine Damen und Herren, während dieser Live-Übertragung kamen keine echten Katzen zu Schaden. Say you'll be mine, we'll be divine. My paws were made for you, my claws all see what they can do. This kitty wants her cream. This pussy, oh, she has a little dream. Come, let me play. Don't run away. I'll have my way with you, and when I'm done, you'll say I slay. I'm coming for you tonight. I'm ready. Shut the door, turn out the light. Stop running for a minute. We can finally find infinity. Together we can win it all this whole
so lost, but you confound me with your endless runaround. It's more than I can bear. You run, but in the end, I think you like this little game of hide and seek. But when I find you, you won't even know your name. You run, but you don't mean it. You're afraid I'll be too good. In all the love you've had, you never had it like you should. Say you'll be mine. We'll be divine. My calls were made for you. My claws all see what they can do. This kitty wants her cream. This pussy, oh, she has a little dream. Come run away. นั่นแหละคุณป้าเข้าตีมแบบครั้งเปื้อนเลือดเลยนะช่องอื่นเขาว่ายังไงกันน่ะ Come let me play. I have my way. I have my vote Nintendo อ้าวไม่ใช่ Nintendo นี่นึกว่า Nintendoคนอเมริกัน ห้าโปเกมอนมันเพิ่มอีกเหรอ แล้วแต่พี่อ่ะเพราะว่าไอ้แมวมันก็ลงพูดจังจะเอา มีแต่คนเปิดฟังเพลงเราไม่ได้ฟังเลยเพราะเพลงไม่ได้อินน่ะอนันตาเปิดให้เล่นตอนไหนทีเนี่ยรอมานานแล้วเราดูไฟนอลแฟนตาซีคราวเลดฟิลคุราโดะเอเลี่ยนมาหรอเอเลี่ยนโอ้โหเราได้เล่นเป็นมนุษย์เยอะขนาดนี้เลยน้ำมันเป็นกรดนะราชินีเป็นเอเลี่ยนกรีนอ้าวเอเลี่ยนI once promised I would tell you everything about your mother. เกมต่อไปเป็นแม This ว is that story. เกมเล่นเป็นแมว She wanted to protect you from all the evils of this world, even if it meant losing herself. แม่มดเกมแม่มดเนี่ยจำได้ Everything she did, everything she sacrificed, was to spare you from the nightmare we endured. เกมแม่มด A force emanated from her, like nothing I'd seen before. Beautiful and terrifying. My greatest ally, and the start of something far worse. 아메리카와 단나르 마쇼지않나 ญี่ปุ่นเกมนี้เนี่ยตลกเกมตลกใช่ไหมใช่เกมตลกไหมเกมตลก
เราอยากเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยเนี่ยเกมตลกใช่ไหมอเมริกาโน่ เกมตลกโคตรน่าเล่นเลยเกมเนี้ยมันแบบว่าอเมริกาญี่ปุ่นอะตัวเดียวแบบอนิเมะด้วย数十年しか生きていない小アッパどもがアニメが幼稚だと。今日はじいさんが家にいて明日はいない。この国は一体どうなることか。โอ้โหมีแต่ใช้ดาบ แบบมันมาครบรถอะมาทุกอย่างเลยสู้กับซอมบี้อเมริกาซอมบี้これがかつて俺たちが夢見た21世紀なのか。ตีขิงลุงสตีตัวอย่างก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเกมเมื่อกี้ขับรถพ่วงจำลองสถานการณ์ขับรถพ่วงผจญภัยอีกแล้วรถพ่วงผจญภัย Welcome to the biggest gaming playground in the world, where 500,000 people come together to play, connect, and celebrate across Cologne. 1,600 exhibitors. The biggest names in the gaming industry, bringing countless games for you เท่าที่รู้มาก็คือแบบถ้าเกิดเราอายุไม่ถึง18ไม่ถึง15มั้งจะได้คิวแรกแต่ต้องจองก่อนนะถ้าจองก่อนเด็กจะได้ทดลองเล่นก่อนเด็กหมายถึงแบบว่าไม่ใช่เด็กหน่อยอะบางที่อะเกมคอมจัดขึ้นที่อเมริกา Can't make it to Gamescom in person? Visit our website gamescom.global and experience all อัน program นี้ไม่ highlights เก็บ via our โหลดไป content แหละ hub, แต่ยังไม่ได้เล่น Gamescom Now. ว่าจะเล่นแหละแต่ว่า Experts at IGN ขอ are ลง gearing ไล up ฟ์ก่อน to bring you full ลงไลฟ์ days นี้ of แล้วไป live เริ่มไลฟ์ใหม่ streams straight to Twitch and YouTube. Oh, hey Epi, crashing the party? Jump into Gamescom Epics on our website and claim your loot. Next up, Gamescom Cares. Our initiative for a safer, more จัด sustainable เต็ม and เพื่อ inclusive งานเก Gamescom. มคอม Speaking of inclusive, the Gamescom City Festival is taking over the city with live music for free and all kinds of fun. Gamescom is more than a single event, it's a global family. With Gamescom Dev, Gamescom LAN, Gamescom Asia, and Gamescom Latam, we're unlocking dynamic experiences and connecting gamers worldwide. Welcome to the heart of gaming. Welcome to Gamescom. Next up, we've got the release date trailer for Stage Tour. Built by veterans of the original rhythm music game era, this game has 90 songs, including artists like the Red Hot Chili Peppers, Radiohead, Olivia Rodrigo, the Rolling Stones, and Muse. Here's a brand new look at Stage Tour. คลิปนรก
2026 ลงสตรีม Let's go! I always wanted to be a rock star. Maybe someday. Next year, Sega's classic game Crazy Taxi is coming back with an all-new installment. And right now, we have the multiplayer reveal. เกมแท็กซี่เคยเห็นเกมแท็กซี่ส่งคนแย่งส่งลูกค้าCrazy Taxi เกมต่อไปเนื้อสด Xenia continue to wage war against the human race. เอเลี่ยน Our only hope. The order of the two นี่มัน mystical guardians are with enhanced abilities. นี่มันเอเลี่ยนไอ้นั่น The war has moved to the Lost Lands, a site of ancient ruins and creeping danger. Teenager The Xenia yearns to unlock the secrets of these savage worlds to unleash the means of humanity's destruction. ไม่ใช่ They must be stopped by warriors who will not flinch in the face of the Xenia menace. You are such a warrior, relentless, fearless. You will give no quarter to your enemy. No stopping, no surrender, no limit to your abilities. The Lost Lands beckon you. เล่นเลย That's pretty awesome, huh? And right now, we are excited to share with you the debut game from Octopus Panic, a 7-person independent studio founded by veterans of the Halo and Battlefield franchises. It's a new co-op action game that launches later this year. Let's check it out. All right, Grabhounds, welcome to the other side of the galaxy. Welcome to your first shift. All right, let's get this done. Remember, every resource gets us one step closer to home. New research options just opened up. Some might even help. And watch out for the wildlife. Try not to die. Let's go! Uh-oh. Later! มีแกล้งตายด้วย Okay, this is becoming a problem. You gotta be kidding me. เกมเหรอโอ้ก่อน Woof! Did I just bark at ONL? Yes, I did. That looks awesome! And this next title we're about to see comes from a studio known for creating world-class city building and management games. With this one, they're bringing that expertise and passion into an entirely new setting, inviting players to build a city where everything just clicks.
เลโก้เลโก้รถไฟเอาไปเตรียมมาไม่พอ Forward into the next shift and a brand new line of มารัวๆเลย into the places no one else touches, and into the future of dirty work done right. This is the job. The first and only crew built to punch into the hottest zones, take on the toughest jobs, and stay longer when the work isn't done. Built with the firepower to clean up the alien mess, and the grit to see the job through to the end of the shift. They'll keep the lights on for one more day. The toughest crew on the contract. The last ones to leave the work site. The only crew that gets paid for doing what others won't. This is Exterminats. Punch in, clean up, get paid.ผมยังไม่พออุ่นข้าวไว้ In the arena, glory is witnessed. มันยิงอยู่เลย But in the world, it is taken.เฮ้ยโคตรเท่แพทเอกออกไซด์มาอีกแล้วแพทเอกออกไซด์ I will take what I am owed. แพทเอกออกไซด์1.04There was some big news for ONL. Path of X. Feed on its